Assalomu alaykum barchangizga, assalomu alaykum kanal a'zolari. Hozir sizlarga tog'i da satlatni uyini ko'rsatamiz, satlatni uyi suyi. Bu uy Savonma yel atında joylashgan 10-chi ko'cha deb aytiladi. Nazarxon ko'chasi 22-chi uy. 22-chi uy. Hozir ishga kirib, buni ko'rsatamiz. Sirtdan ko'rinishi shifrlangan. 6 соток. Жай 6 соток. Одан кейін айтатыным, достар, көбіне осындай сатылатын үйлерді көрсетеміз ғой, көрсеткенде. Көп адам айтады, не, комментарий жазасыздар ғой енді. Сол үшін алдын ала ілтимас етпей жақпан. Комментарий жазғанда біреулер айтады, проектісі онша емес екен дейді, тағы біреулер айтады, қымбат сұрады. Әркім енді былайша айтқанда, бірақ әркімнің өзінің пікірі бар. Енді оғанда қосыламан, былай айтқанда, үй салуды аңсат емес, бәріміз білеміз. Нөлден бастап жерді алып, фундаментін құйып, керпішін құйып, тікетемен дегенше, бір шама жұмысы бар, бәріміз білеміз. Шаша қарады былай қарағанда. Енді сол үшін, әрбір сатылатын үйді, я басқа нені көрсететін уақытыңызда, түсінісіп қарасаңыздар. Сол алдын ала ілтимас ететұғым. Енді міне көше тәрифінде бәрі аквайнадан дарвазасы бәрі не қылған. Су үш жерден келіп тұр. Шөпшік қою үшін просто не қойды қазған екен. Ал енді ішке кіріп үйдің жағдайымен танысамыз. Кіреберісте гаражы, төбесі құрғылақтан барлық көнелер, комптылар, жайдың несі құрғылақпен басылған. Міне ағы енді атыз жағын әзір азымастан көрсетемін. Кіргенде коридор. Әзірше көкіне алып қойды. Міне ағы. Кіргенде спальня алып қойды. Спальня. Одан кейінгісі шай ішетін жері ауқаттанады оны. Турда залы. Залы примерно 4,5-ға 6 шамасы. 4,5-ға 6 шамасы. 5,5-ға 3,5 ба? 5,5-ға 3,5 деген жоқ. Одан зияттай ол. 3,5-ға 5,5. Дұрыс. Міне ағында да тағы 2 комната бар. Сүйірді қапының орны бар. 2 қапысы да бар. Әдір ары жаққа, сыртқа шыққасын ояғында көрсетеміз. Үшерді бір комнаты, неғанда бір комнаты. Зал, я, не? Зал. Не, зал. Шаға айтқандай, бұл атыз бейті. Бағы бар. Бағы бар. Но жаңа айтқанымдай,
Кіргенде шеп жақтағы комнатасы. Төбесі тоже круглек. Ақтерек па? А, бәрі ақ. Үйдің бәрі ақ терек, тек гараж күргілік, ә? Назал нешеге неше енді? Сегізге шамалас. Су ток газ. Бәрі бар. Су ток газ бәрі бар. Жаңағы үлкен зал 7-10-ға 3-те 75. А, 7-10. 3-75. Анам. Достарына қызыққан проектісі, үйдің анық несі, проектісі, осы фотосы да неде болады видеода. Солай, жақсы. Достар, үйдің бағасы экранларыңызда болады. Телефон номер, байланыс номері де сол экранларыңызда болады. Одан кейін үйді домға алмастыру варианты да бар. 26-шы микрорайонға. Сол жерде сол телефонға байланысып шығып сөйлессеңіздер, өзіңіз өзара келісе бересіздер ғой. Одан кейін үйдің бағасы да келісімді экранда көрсетілген бағасының өзіңіз сөйлесіп келісе бересіздер. Үйді келіп көремендеушілер болса, сол жаңағы айтқанымдай Саланбай ел аты 10-шы көше 22-шы үй.